มายยังต่อบางจัดทะเลแต่โยมาบรรจุเนี่ยบางยังให้งอบเรียงครุ่นอ่ะโยมาปะใส่เลยเนี่ยในก้นตาปอเราบอสบองจีบบอเขาเนี่ยโดยมันเด็กเมียนปอเลืองปอมังคุดเรื่องปอจีบบอนั่งภาษาปุ๊บอ่อนในหน้าในปอเดือดธรรมเนี่ยเมียนเชียมชรุกโยมาเมียนปอเชียมชรุกไงปอเชียมชรุกเติบโตปอเชียมชรุกนึงกับมาดดที่นึงแต่งกายปอเชียมชรุกเปรียมไม่ปลาดิมาปอเลืองโดยสลักเชื้อก็ไม่ปลาเลยปอเลืองปอเรืองปอเรืองคล้าปอการโน้มกบมาเนี่ยปอกับหอมแช่กบมาปอซอปอขมายปอโดยไอแส่ปอสลังสลังกบมาเนี่ยปอสลังสลังโดยจะปอลูกทอมยุทธ์อาจจะปอปอไอปอโดยไอเดียนะปอโดยละเมียดกบปอโดยยงสอบเคยเนี่ยจะปอปอโดยไอแส่ปอต้องกบกูเลยไอ้จีปอนี่ทำไมยังปอโยมเคยปอมวยได้กับปอโดยเตียงกาแฟปอโดยกาแฟในโลกจะนำปลาปอโดยโลกปุ๊กคางโลกโกลตึงปลาปอนุอันนั้นกูปลาปอนี่กบานปลาปอเลืองเลืองมวยเตียนอ่ะประเภทเลืองมวยเตียนกบานไหนปัตย์ก็มาปอเลืองดดจีปอไปเซ็งเนี่ยยังปอในยักษ์ได้ปลาแต่โยมเซ็งเนี่ยเป็นมันคอยเต้ก็ได้ตัวจีปอเซ็งเนี่ยก็ชดตะมวยนั่นโยมเคยเนี่ยปีสมัยเปรียปีปอนปรามรอยชนามหงตอเลิศนอตตะไดล์แต่มาชดได้ยมปราบานกรุปสมัยรอดเลยยกโดขาอ้ายดึงเจงตอนกี่ตีโดขาอ้ายนี่ขาอ้ายนู่รถลุยตอนขาอ้ายกี่พ่อติกเจงหมดนี่ติกเจงหมดนู่เอาแต่จนพิจารณาเกตเตอร์น่าไอเตอร์น้องอ่ะมันโดนจวบโลกกระท้อยมเอาแต่ท่าไวนาได้มันโดนพิจารณาหนังงงโจจันกอมเตอร์ตึ้งนักเคยไหนจองบานไอ้กี่กอมเตอร์ได้เหาะตัวตามกี่ตีอ้ายมตอนโคตรพงเปียบานกาปีกับนายบ้านนักสะอาดนักมีนเลวนักมีนไอ้ใส่นักมอมซะกับบอดจาวมีนลอยตีตัวติ้งทำไมจ่อยเกนจ่อยเกจ่อยจำไหนโลกอ๋อได้รู้ล่ะทำไมเจออะไรน่ากูจ่อยได้แต่ห่างน่ากูปนดังกับไรน่ากูปนดังปีสมัยเปรียมาตัวเลิศนะแต่ปนตัวตาหน้าดอหน้าดอตาจ่อยไงเลนมอดเลนมาดันขี้เนี้ยตัวหน้าไอ้เนื้อแต่ปนดังเนื้อแต่ใบเตียงสบองปะไหวปะดอยปีหัดปะดอยใบหัดตัดตึ้งปีหัดมวยจึงอามจีโป้ปะดอยใบหัดเออตัดปะดอยปรามหัดตัดตึ้งใบหัดใบหัดกดใบหัดมวยจึงอามเห็นไหมนั่นแหละปะเมียเราสบองเมียเราจีโป้ในกิฮาตาสังกิฮาตาอุตราสังกิฮาตาสังกิฮาตาอุตราสังเกะขังกราบนี่ฮะอุตราบาสกะมวยได้วิกรันติดดับเลือดม้าลงจะนับด่านุฮาตาสังเกะเดะแต่ใบเตียงนังเตสมัยนาคนเราตะปนังได้รู้ละขาดลุยแต่โยมบอกว่าเปรียชลาดอ่อนโยมเปรียท่านเนี่ยต่างหลายมันจองใจทับอ้อมมันเอาเด้งเอาเลงเลงมอสด้วยนะสมัยแต่ทางกุญแจสมัยตัวเต็งยี่อ้อได้ขาดลุยยังเลงแต่มาชดมองชีวิตเลยมองดัดขาดมันเอาปลาเตียงเสยมันเอาปลาปอบเสยเต้าแต่ปลาหนึ่งดับไปยังจะนั่งลุยดิไปเข้ารูปหน้าก็ปลาหนึ่งไปเข้ารูปหน้าก็ปลาหนึ่งไอ้จองใจมอสไอ้เม็ดไอ้ก็ได้ทลายกันนั่งกันนัดมอสไปนานนั่นแต่ปนังรู้ละทำไมยังไปเจงจะบาปยังทะลุซอนลุยโยมระทายบาละอ้าได้ยืนปราศทั้งไงนั่นคือปนังไงประเทศหน้าวิรุฒตอนาก็ได้ประเทศยืนกรอดอบชั่นนำดัชบับหนึ่งตอนดอยจำดอบชั่นนำกราจำดอคืออ้าวอ้าวบอกยืนคือปนังอะไรปราอ้าวเสียงไงก็ไม่ประเทศกินนมโจลนั่นหน้าปราอ้าวเข้าไปนั่งดัตโต้แล้วไปยืนยืนมีอ้าวแต่ปนังยงสู้แล้วอ้าวหมดแต่ได้ได้ละเจนทลายปนังก็ได้เนื้อแต่ปราหมดจ้าเท่าเท่าในยมด้วยแต่ขณีได้พวกน้องประเทศยืนยืนมือแต่เนี่ยใบคางมือแต่เนี่ยใบใบขลุ่นจะนั่งลุยหมดประตูหมดร้านก็ปลาตะปังซาน้อยประตูยังกรอกของตอนเจนหยับเซ็งเราไปยังไปเตปเซ็งเจนหม้อก็มีนาติงไปยังปลาตะปังปลาดังซันเจนหมดแต่ได้ดังซันต้องไปเท่ารู้แล้วเธอตามเปรี้ยบ้าจะนอนจะนิ่งลุยแต่เมื่อมาไอเต้ลมจ้าขมายล้อนังเจดังเจดนะโอ้ขมายเปียลเมียนตะเต้กรอนตายปุ่นังโจลจัดเป็นเจนจะรักเปียลเคยครุกลายโยมทักมาได้ยุลให้นั่งล้อจะได้นะโยมมาทำบัญชาดิลูกบ้องเนี่ยได้ยกโกนเจนตาตระตัวตัวโตโดยมันดิอาทมามันยิ่งจะบับพลอยรอดตีการสำลับมันหวยตียิ่งเรื่องจะบับกรรมบุกจะบับพลอยรอดอาทมามันดังจะบับตีก่อนเกิดทางการสำลับมันหงยงไปจะบับรวมมาตอนโยมสมัยจะโกนบอกล้วนได้โกนบอกล้วนนะสำลับโกนบอกล้วนก็รวมมาตอนเนี่ยประกอบจะจบกบอ่ะ
bà cho bà bà tê khá kì xâm lạp bông nhóm. Chỉ vật mũi cứ chỉ vật mũi xong bình. Này bộ khang ả rạp bối nó kì chua co bông. Lộp xe rây lạp nó chua anh thân nhiên hơi lơ khẩm rất. Mà nàng thì nhôm nát đấng cho bà sọc nà mạch mạch bàn tay. Cả dô côn trên dưới ấy nó bà sân bà vì nó chai tam cho bà cái bông mà toàn. Chọp cục. Bà anh dây bà đứng cho bà cám nhóm. Bây giờ chất áo của xoay bao dương cạt láng và tụt xảy ra cho mùi khẩm bế nhá. Sau bây giờ con bao dương ở đó thì mình thắng ai ta con anh sẽ lựa anh thơ ấy có ba anh mến đấy nè. Bây giờ nhóm bà tụt xảy ra cho mùi con nó xảy ra nó bà tụt xảy ra cho mùi chôn ở tây đại đội xin nè. Tôi mà với nhá bây khá lông dây dây vinh nó thạm một cô để cạt bọc hói nè. Thơ bạp khá. Phải bà cô nó thật lẽ cô nó thọt mình con thọt thì. Cả đây xâm lạp bà cô bạp nâng á. Bạp mình khăn khá bệ tế. Với tôi chỉ dừng vinh. Tôi mà với nhá con khẩm bế nhá. Đại vì mình toàn chìa mà nó cọ sát nhé. Còn khẩm ấy ta vì chìa mà nó. Nhưng đang thay vì chìa mà nó thật lẽ con nó thỏa nữa. Nó. Mình toàn đang thay giang mà chứ. Đó bây giờ ngọt thay nẹ nó nơi sát nó lâu chứ. Các bà tu xa ra chung bộ cô đầy sát bộ rớt nó lâu chứ. Mình toàn chìa mà nó phía bạc xa nhé. Tốt làng từ với nhé. À có xó lắm. Nhưng bạn chỉ đứng bạp á. Lúc mình viên đi chạy tập lợi chất tầm mà giang đấy nhôm. À mà nó bộ bèng cả mía thò mía nó thầm à dốt. Bạp bọn cái lại với nơi lợi vì ta thoa tầng lai thoa miên trong tin ít nè. À cô xo là chết được sắc. Cô xo là chết được sắc tầng lai. Vê tần nia khán, sàn nhà khán. Xong khá là khán. Cứ bụi chết được sắc chị bôn chị bạp tầng lai nè. Miên chất chị kháng đào. Miên chất chị kháng đào. Mà nô bộ bèng cầm mì. Miên chất bởi bật tờ mục. Miên đây thầm mệnh. À rõ mộc đo hói. Bên này để chất tao. À rõ mà bụi nâng à sài nâng anh. À bụi xa lãnh xa tầng lai nâng à sài nâng tua mà nô nâng mà nô tới tay chết được sắc bố là tờ thì đôi khi nó gần lại đây nhau mà nất mà nụ nhận nó gần lại đây nhau miền mê ta thóa nó bê nó chết được sắc cả rồi nà mê ta phụ nó bị tờ chỉ mùi bàn tay phụ tô mà nó chết được sắc ở tờ thì bê khá chết và bật tớ chết được sắc bố khá mình tờ lào tôi bảo với nhá chết được sắc tầng lái mà đai tớ pra chạy chất lào tôi thể chết tớ bằng việc tờ khi nó gần lại thầm mùi đôi bạc xây hay nó xả máu chẳng bạc xây thì không tin á xả máu thì không tin ăn miên ăn muốn ăn miên cào vậy, bạn say đây gặp bông hà về thay tróng nữa, tôm không tin á sầm máu nó bạn say tơ không cần nạ tầm mùi, tì tăng tầm mũi không cần nạ tầm mũi lột tầm mùi, lột không cần nạ tầm mùi, mà nô bộc bèn cầm bia tham bia bia trong dây chẳng, à riêng bọt ba vì tẹt tông phơi chất của vật mềm, còn tay à riêng vật thổ khang cái đó nữa đây chỉ tì tăng nó mà dương thứ ba nữa, có về chỉ hai tẹt tông phơi chất mà dạng này chỉ hai thôi chất nó cứ thay về chỉ cứ được sao cho mình chất mà dạng này. Bà dương bà tu xa rai chung bộ bộ cô đại chí nẹ miên côn. Cả bộ bà ca rây nà nà đại phương sẽ đầy lo như bộ dương. Chị bộ cô miên côn như bộ dương. Chất rộ bộ bộ cô nà đại bà tu xa rai chung mùi nà nâng bán. Mà nà chất nó thao tiếp. Chiêng chất đại bà tu xa rai chung bộ cô đại mến chí nẹ miên côn. Nhớ ổng dương khăn bộ cô chí xa trâu bộ dương nà. Dương bà tu xa rai vì chất bạp mến. Còn ta nè à đuông chất smau krok nè. Đại bà tu xa rai chung mùi chỉ mất sầm lánh chỉ vì đẹp bò đó chết đại kê thôi sẽ đầy lo cho bôi dương xót chất đại vật tu sai cho môi nạn nông bán mình men chất thọ mà na thì nhung vô lên nhưng mà thấy bọn bám nó miên à vật thổ khang cái đó chỉ hại đại hói mà giang tiền à sai nữa cái đây chơi gì bà nẹt trăm tài can chất tài mà giang tầm hôm bám mình chỉ thông về đây à có xót mình chỉ trang đuôi này bà nẹt ca tầm hôm chất bám nâng hói nhung từ thơ phong còn nó còn lại đây nhung chơi gì can đai can lùm pe khnạc khnai anh ta nóng các chi giếm nó chỉ một đôi chân bao giờ đã tắc lằng đôi mặt tàu sang nhá bên nào đây dương bờ che chạm sang hay dương mình rô ghé dương mình bao từ mốc với si sang tay tại bờ dương rô phong dương bao từ mốc đã là bao thôn phong rất là ngay rất là sang chẳng tua ba từng lái cát lang non chất vì chị ba bề nói bà tua ba đang cát lang của phần ná bộ cô lúc ban thơ sạc cam mà phía phơi cài phong cài nó vì chỉ một đôi chân ba rất là miên cả lằng rất là cát bao đo hai đồng tiền nhưng sau tới ba tệ tông đường chết tàn á tẹo tông rương cam và vật thấu tẹo tông nó phải vô kẹ cứ cái đây chơi gì bay nè cà vị này chay được bạc bón ra vị này chay được bay nè nhưng bạn chỉ pè club online về đường prasong đôi chỉ sai nè prasong chỉ sai bẩn rồi bóp bột rồi sạt tập bao pi thiệp pi chăng tập bao vật thể thiệp chỉ crop bột ai chấm này sẽ đây chơi gì đôi chỉ tập liền hệ đấy y xá giúp cân nặng cân lèng phong dây không phía xa nữa hệ đấy ao tập bắt đôi chỉ nằm tay để dần chỉ đạp mà phong dây bị khổ song dây bị đường
và bột chỉ xài bón trong dây thản nẹm miên chất bón cứ bón này còn tay bột cô đôi chỉ và bột cô đôi chỉ và xong này chỉ tì pra rụng này chỉ tận bón khang khang này lệ nẹm chỉ là thang không bột bột thì cho nên cứ chỉ là thang khang chưa và xong viên trắng này bột hai bàn trong bột bột ở chả bột chỉ bột cô ở giang nhớ đôi nhôm sải hai nhôm sải nhôm bột vì đã bỏ chia đấy nhôm sải nẹm chôn đất tây đây cờ rụng chôn đất tây đây bàn tay mình cờ rụng đông chặt đầy cờ rụng mình cờ rụng mà đông chặt đầy cờ rụng mình cờ rụng mình sma nâng cao cơ rốt bị đã bỏ chết đi khi bực cô bị khóc nè đấy hai đấy ban dương sờ lạnh anh đặt bực cô bộ khác mình sma nâng bị đã bỏ chết bao nhiêu màu bị bộ quan nâng bị xe ấy bị tẹt tàu được bực cô chắc nè hai bữa nhôm trên sạc cam một phép phong tới à sạc cam một phép nâng bị rồi chặt nói khàng tiệt nhôm vô lên nhân cao bao vì này chay đường ba đường bón công dây đường chết tân na tam một giang từ tôi score thả ba bón bị tẹt tàu chết tân na tại tàu vì này chay pi tiệt bây giờ kẹ đây chỉ diếm hay nâng bực cô cam một vật thụ nẹp vào tô sợi nương ở vậy, cặp bơ đại cam nẹp chỉnh chấm, bọc cô là chị Agatha nhấu, vào tô sợi chỉ môi bọc cô là chị Papaka đây bọc luôn nẹp miên côn bọc luôn, đường chặt bài này hả cọ, cài lên, ba nẹp vào tô sợi chỉ môi sợi trai bọc nẹp, mình chị ấy bảo mà này, mình smart nẹp thì, viên chắc anh nhung, nẹp mình chỉ luôn dây bờ đường sợi, dây bờ đường nẹp protein bát lo, protein bát cọ nẹp miên côn thò, mình miên côn thò. Chỉ tì thoải tiền bỏ tì dỗ nó cứ như thế chồng. Mày bếp miên chào thong diêm ổn. Miên thong diêm cho lòng chào thong diêm. À lại tao đã khơi được chào thong diêm nó. Dùm xua thầm mày bếp miên thong diêm ổn. Thầm má nó khơi chào thong diêm cho lòng chào thong diêm rồi. Loạt chặt vì tờ môn phần này vì tờ đàm cái rồi. Rương thong diêm miên tao nhúc. Chị bố đã khát bỏ bị khổ miên mên. Vì sao bà lấy cái hai thà xâm phút ai dục. Ai dục, xâm phút ai dục. Xâm phút thong diêm. Bố đã khát bỏ bị khổ nà thamai rì rô ở nhu bàn dô nà. Chị bố. Chị bố bấy. Ai dương hai thà chị vô hai giả rộng. Cứ bó mối. Xong cái đầy mối chị bố mối bấy nà. Mà thaym nâu à bà rung trung cái hai thà cai dịp bôn. Cái dịp bọn thả nẹ về sao bởi lấy à bà rạp rùm trúng nên có màu dịp bọn dây nháy nó miền mền miền đọc vì sao mày bọn bọn nhạc chân xâm phốt ngùi tật phliêng xâm phốt ngùi tật phliêng về lúc đọc xa bọn chân dân ngùi bà nóng xa mày ra đời phliêng hay xa y tiết thong diếm nè xâm phốt ai dốt nên miền mền bát xa rộng bát nâng côn bật tôi ấy dân từ xâm rạp hay nâng thom mà cổ có đồng tật môi đài dân cắt các bà vì hao dân đạt đầm rong xâm rạp chân lụ đồng tật dâu tật đi mà nói đòi sạch bộ bị khẩu về khá là lúc đào phơi ngay ọt miền tất chán tất bồ đất sọt đó bởi vì lúc trời miền thầm bốt ai dựa thầm bốt thầm bạc rõ năng mùi vì lúc trời ca chân tất bấn lúc đã năng châu tờ hay lúc phát tất nâng nông cơ đoàn bỏ lộn mà nói đòi sạch bộ bị khẩu đẹp ra tất đầy miền sát trợ bát ba chả đầy dịa ọt bà giặt bà dây àng thay nhá ọt chê tà na chê tà đồn tất đầy bà đá tư ngọp sạch đòi côn trai côn ấy côn cài vậy chứ ở ba này bị khẩu trơ bị giặt này anh chị nữa bố trơ bị giặt bị dài trơ miên bị này à riêng chế tân ai chế tua ba chế tua ba mấy nào rồi bởi nẹt mình miên chế sầm lấp ta vì chị bạp ấy còn tai vì chụp đại cam vì riềng mà giang tới nẹt bằng plan chỉ vật kê tôi nẹt thơ đại chế tân ai rồi bởi nẹt bị giặt tới vì ra sa chỉ vật kê lại giang nẹt trơ miên sầm bốt thầm cọ ông cất lót lót này mày lên bia lên vì bia vì này trong vì môi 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 thằng cuối cấn ở trà men bia lót lót men hỏi sao thằng miên hai miên phò thằng ngon mình men thơ ở tại bán đấy nhưng mà thế thà khơi lục spi nông sinh bình sản bông ấp phải giao mấy đấy nè men say là bọt tạ para ma sai thế cứ sợ tâm miên phải giao bao kê hai đứa bạn ơi ông para chẳng tham bạc cờ hai bạn ơi sản bột vật tập bồn hai đứa bạn trai para nick para nô trai lẹ ai trai para ai nữa ông chỉ bạc lo nè men chạy tập bàn bàn đây nhôm prea nè một đường nhôm a cát mê đến bảo prea tên bị prea sẵn prea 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 mình thọ mà đà thế còn toàn a cát vậy đà mẹn phụ dương thầm đà dây đi. Nó khơi tha, nó khơi tha. Mà mưa to, thầm mô tô sắp đi sân. Đi con hai đầu vấy ban chìa group lô cơ thiết tăng ớt sắp tay vừa lên chẳng. Mình hai đôi mình ban chìa vừa nhôm trong dây bưng chạc cả vá đâu
về ngay đấy nhung miền bây giờ ấy đường chạy cầu và vừa rồi mình vừa nhung xô đường xe ban nhung hạn đầy vừa mà bị cho bọn nói nó bị cho ba về vừa đây đâu đông mình về nhung mưa lộc chờ thì lại bây giờ làm chờ mà từ xô bị hai bên bị vừa tham mau bị cho bọn hạn đầy vừa bây giờ tận vừa mau bị miền tập nên mau bị miền đấy nói mau bị cho bọn cho lấy ban thì vừa hay là với sự may bây giờ đã đạp thoa chạp trả đằng chừng sự may này mới bị kê chlap nhôm sự may bọn mình bộ cột bột bộ thì mỗi cái hạt thả ok để tài nhu mà nó đại sản xóm bạc nhà mô chả đàn hào thì kẻ tông ở tay đã chết cứ bộ cô nâng sản xóm ăn tri pram giang sự thiên tri sự thế vi rây dân tri sự đầy phía diếm sự tân tri sự tệ sự ma thân tri chất mũ sự ma thị bánh nhân tri lô cái dịa bánh nhà cái hình xóm mà cực cực là vì ta tức nó vì nó xóm tại mặt ta nọ tiết hiệu ổn nó bị bệnh ta đang lắng và thêm thông tế sản từ mặt tỏ tức mà nếu bị khẩu tầng lại sẽ tập thân bốn xa mạp và thiên bốn ất thịt bản bốn ở đây như mẹ bà cọp để ổng vầy bôi trang kẹt sang tầm vầy bà cả cái sản ta sẵn khai nhé ok để ta nhu và đại ta chôn để ai đăng ai bỏ trời được thoa nó bán trăm tài quả ok để ta nó trăm hai ta bỏ ổng quả mình tích mà bán chăm dù vậy ta quả ta mà tích mà bán ok để ta nhu đi bà chụp để việc cập bông xa nhé rong chăm ta bây giờ tất ra vập máu rít vào đời vì cái bông dù ấy ok để ta nhu những cái sẽ đạp thoa nhung cái sẽ đạp thoa nó vì pasana cả lang pin đồng mong cả sẽ đạp thoa chật mùi từ mùi trong thoa mà tê sanh chỉ khả đi cả sự mà thế vì pasana pa nhá a cắt tài liệu không cần nặng nông tài mà đòn đạp thoa tra đằng vào đời nhưng đầu bàn thế ở hỏi ok để ta nhu ở hỏi thế tham ăn vậy vẫn cái lô thà này à trong dây thà đôi chỉ mình khơi môi tiết vị bạch chạy tài nhu trời cai bước sanh tịnh vị bạch chạy người tha toa ta thoa nó toa ta kê cường rịnh tịnh mà nếu bị khẩu tương lai sẽ tập thành bốn là vậy là cai dễ cai già nô pa say bị hạ đặt tệ chặt tê chặt ta nô pa say bị hạ đặt tệ thom mía thom mê sậu thom mía nô pa say bị hạ đặt tệ về tận nia nô pa say bị hạ đặt tệ nào cai nòng cai chặt nòng chặt thoa nòng thoa về tận nia nòng về tận nia tập thành bốn này vẫn như đàm bao phồng rịch độ nặng hàm trên độ nặng hàm châu mệnh tớp kế tra đăng thoa thị bài tịnh nếu phép đôi dịp ca chúc đầy rịch đầy đầy cập bụng đầy bằng tay tạm lập đạp đầy môi tiết khá thả ốc cái hai thả nây dạng bộ cổ nây dạng bài thả trang tư miên khá luôn nây dạng trang tư miên định sắp đạp riêng trầy thì kết với cha nà bạc đệ bạc xa mà thả vi bạc xa nà dù chắc nàm tự bài trả đầng mà bộ tiết bạc tiết bạc mẹ bộ cổ chỉ bộ đầy miên bọt thoa đọc lại lên cứ riêng chân sắc xa chân bạc đệ bạc chân của nơ tay mình ai trả đầng bạc này à vậy để kê sân xóm tới trong tay chịu bạc đi xài nông ca trả đăng nông biết khám mục tập nào nông chiết nâng cư mình ai những cầm nào đấy cư mình ai trả đăng thoa thì cả tháng bà tẹp bà mẹ bộ cô cứ dương này thôi bình chắc là nhôm màu bị bạch nhà dây rô đá bớt tháp bạch nhà mà nụ sầm mai môn tràn dương bị tạch dương sập ngay khơi luôn ai thơ chuẩn họ thơ cả pal thơ cả nốt chỉ sang cron sang vì miên sang ấy nó chỉ từ lơ đầm cao luôn ấy hả anh sầm mai nó chát á mà nụ sầm mai môn thị tạc tơ thị tạc cây chuẩn ca thị lạc chơ đừng ngốn à mấy chỗ kê trả đăng anh thầm mai đi chlát nhớ mấy chlát đấy nhớ nên mình mấy gì tua prà nhà đấy giờ chả lòm rên đo bận đất ăn đồ bận đất đọc tờ đọc ấy đọc ấy đọc ấy cái đây mình mấy chỉ tua prà nhà lao tại mình đồ thằng lái con non mình đi hái ca chế đăng nó tha lô cái dạ prà nhà từ cho tạm bận nô chỉ tua sàn nhà thôi ca chỉ mỗi vị tất cả thò và cái chăm và cái tre ri tới chuẩn cá vị tre ri được rõ ta vị tất cả nó mình tu tờ rõ không biết lo của miền cặp lớn thì thơm mất nhau đã mà đùng tôi ngọp đọc điện nè mì xin nó thơm mệnh bà mà nó thơm mệnh nhận hay là ca vô tật vô đây bao kê cho mệnh bộ bộ đất sát bọc luôn cổ cổ lược tùng chơi hả chơi vô chơi vô chơi lạc mê nè bài bao kê thằng tôi bà nhá mê là cổ thế cả láng mê à cả rừng là cổ thế bài anh chạy khuyên hà nỉa cổ nỉ lò tái lúc mến thì tôi bị tất cả bộ nâng ca tròn chằm bộ nó bị thơ ca mà lúc đây sẽ bộ được bị tất cả nó chơi đơn mình là bệnh con mình ấy chơi thương đi thương đâu thương đâu nhưng hà tập bằng vào sọp rồi dừng hai thà lục cái dạ bảy nhà tới dừng hai thà viên quay viên anh tới tại rừng bảy nhà nông ca đã đăng thoa mình tẹt tống nâng rừng ôp cò bị chia sạo nông tê kê sao mày muốn kê bộ đội anh tri pram trong này dương bị ọt ngày nè dương bên là khu khả bà cất đầu cam bạc côn dương chà thằng nông rừng cam bạc côn này bạc cao ấy ban si ban chọc anh chanh anh chen nè anh bạc cai dương kê dương bạc cai ta khăn nằng ta khinh côn là thoa lại cho tới để bởi dương miền bảy nhà chơi chơi mấy mà côn thoa mình
có vì mình chậm lại mới có thể chọn đúng chả đôi mà đánh hai tha bị khổ thò mà cái thật thò mà cái thấy cản phải ta nẹp bồ thò thò mẹ nó cứ thò là về cái thấy cản cái tha thò mà cái thấy thò mà cái thấy cao nẹp thò mà cái tha nó y cản phải ta nẹp bồ thò và đang bị cướp đoạt đấy ở tập bồ thò thò mà cái thấy cái thằng mẹ này thò mà cái thấy đang từ miền ông bay chiêm mặt bàn tìm mũi miền cầm ru thì pì nước miền chợ trong sầm đài mềm mềm miền chợ bồ đề xuất thì bấy nước bạn đi phiền phong thì phần dồn bà là ngôn thấy cùng xòm tiền chợ ló là ngôn vừa dồn game cả thì khôi kì nòng kia đâu khâu chát ai vừa dồn cái ban phần tay khâu sầm đài thôi giờ tận liệp có thao kịp tiền miền cầm râu là o miền chợ bồ đề xuất phần ta thì phần dồn cùng bàn vì chẳng tập bình nhưng ta là sai ông bày nó vậy bây giờ cái cao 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 mới thay tiền cho mới lập bong trộm lôi cả một ai dâu từ tam khôn pran ban tê mà cả một sen đầy thó nhớ mà và chạy buôn miền man á tham chi lan mò chạy sang họ lôi chớ nữa nè tịch tuổi mình xóm ạ nhớ mà mưa sang mưa ấy phong tham mà được tiêm tê tê và là chỉ mò sang ai đây nhớ mới học kia vậy bây giờ cái gì anh nó mình xóm đi mà chỉ thò mà cái thợ tê nó vậy khay ở tham này thò tầm rong vô lưới nó mình thò mà cái thợ nằng mòn vậy giống ngày lùa tham à nhôm tha tham à nó chào được kì này thò thò rong lò lưới nó bên tham ở thật mong nhôm xua chân nằm ao ta tập này thò tập rong lò lưới nó cứ bên tham ở thật mong vậy giống mong ngày lùa nhôm bạc kết khay khay giống mong con vật trả bị tham mai chế miệt ở đây bật tiề cứ cao bật bật ta phơi gần đà nâng nhẹ đá đá nơi tai gần đà gần đà bà bật thiệp cọc nét giang nà đây ở đây bật tiề lơ lơ nó bị miệt bay à môi cái hai thá sọc khả à cá mà sọc khả lục cá nổi dột sao mà nã bìa bộ khá bà đây bà đói khôn lại cho chấm bẹt được non cam vật thậu chỉ tì sờ lành tam đây tam chấm bọc tam đa tam cài bà đói tam toàn há bọc luôn cái tham mình bởi dương cá toàn há dương trong cái việc ó dương cũng thơ ấy biết cứ dương thu dương bây giờ dương sờ lạnh sờ đây chứ tuần hà trong đây ao trong ấy ba bò cái sờ đây nữa bởi vì cá lá đang bay cầm chặt với dương lên với ó đây mong thử nhá ao rất mà sờ bay dương mong bữa thằng liên si tuần hà trong nó rút si anh si tiết bữa thằng từ tuần hà từ nó rút ấy mờ lại mờ tiết về để việc cá ó chết là lột mong cái chật bao kề đấy cái ta cá ó chết là lột vào đầu thế nhé mày chờ rồi này rồi đấy na và sao nã cô đo mày và đau vì tam chất tam chóng là lột chân rồi nhận xếp cam chứ mà rồi một rây rây pro chứ xếp cam hay lột chân mà thôi tròn thẹ nên mà trường cả tiệt đại là vì ngọc tam plate vì mình ngọc đại ca là lột đấy nè vì tròn tam plate vì đầu vì sống đầu bộ khá là vô chân chứ sao mà nạ bream bộ khá là như này cả ta cam mà sau khá đại ca này vô bảy thanh đi mà nền đi mình ai đo vấn đề tiền mà này mình ai bỏ tay vấn đề tiền này sao tăng lãi để lịnh luôn từ non rừng đúng nữa mặt bà này môi tiết ăn tạ cái lấy mà than được vô, bắt đây bắt tia để thời khôn được bả, cái lấy nó không chặt ở sải cài, những thứ bắp cài được, để chè nữa, phần nồng muối, vài ông cái chết bọc luôn pâu, để lửa phượng, để lửa bala, ọt bài, cô dùng hào, để phe, cho trầm tật, chẳng á, nên cái hà thá ăn tạ cái lấy mà than được vô, thời khôn được bả tật tê. Anh vay tờ cái này anh thợ bạc tờ cái nó chặt với tờ nào với cái này nó tờ cái này đấy nó tôi một với cái nào đây này sao tôi có về tờ này đúng không tua tuần hà tua tôi có tua mà nó có so cái tờ này rất tờ cả bè tháp bị khâu tầng lái mềm đấy nè mai chi mía ở đây bật tia sao tham thị bàn nhà ở đây mẹ có câu đấy ông bấy sừng cua tôi không sao tham thị bàn nhà là ngay tham sừng kẹp bạ tham sệt tệ à tham sệt tệ tham thị phụ tham sai nó tụng nó sa ma tật thệ nó à bộ tụng nó sưng cua từ trong prajna từ à bộ khác sưng cua từ trong sel sa ma kamanta sa ma ajiva ca nghe trâu chăm chỉ vật trâu sa ma vicha nó sưng cua từ trong bảy sel từ cái dạng mà sa ma thệ sưng cua từ trong sa ma thệ rồi sao thay nữa sa ma thệ cứ trong sa ma thệ
sau là mà thị bà nhà đây mẹ bà con đây ông bấy nè na đại pro tại ba tam nó ngàn năng chỉ cần đà bị thà cần đà cứ bị xây bị àpí xây bị àpí cường mấy nhá trong này à bộ đẹp đẹp tia mình thấy sao anh mình thấy được không à cọ cô mình anh mình là vốn anh mình quan trâu anh mình châu rúm à là o của anh mình châu rúm anh mình quan trâu anh thơ thấy à mạnh mạnh tử à cọ của anh mình châu trường anh cả đá lắm mà chê mía và đệ và tìa được á bài của anh xí tức của anh ngủ anh nơi cả đá lại buồn ngọt à cọ của anh mình thẹ chân anh mình chui sọp anh mình chui chuẩn làm bừa cọ à lo của anh mình quan trâu anh mình rốt từ về nóng ta luôn anh thẹt tật nóng tì nè cứ thẹt tật nóng được rồi bài của anh xí tham của anh lép tức của anh mình ngủ các đấy đại buồn ngọt vì sẽ tại hà nóng bên nào để dương mình tao sẽ đầy lo mình chạp dâu sẽ đầy lo mình cà phê sẽ đầy lo miền đây tham mình miền đây tham bên nóng nẹm ấy mình mềm mình lo đấy mình này bên nào để nẹm mình thẹt chân mình tràn chân mình tràn chảo mình chọn chơi nơi ở bờ cọ miền đây tham này anh mình sọp bạc cọ à lo còn này anh mình tao à cọ còn này anh mình sọp hỏi luôn nẹm sáu còn mình mềm tăng nữ nó sẽ đầy lo tao với tới nào với nhau bao lâu lúc mình tập bị lo cọ lo cọ ở miền trời lo tị bay đi ở miền tị bay để phật lo phật đặc rõ thì anh ta nói là trời lo nó rất plo cho tới bạt thôi nhóm mà có bạn na có nhóm mình châu đây bạn lo có nhóm mình châu nhóm cần đà mà miền phật lo mua nhóm về châu mai giống như chết à phật lo cả đà đấy ở miền phật lo cả đà thì nhóm miền tập pi miền tập hốc miền tập phu hay là tràng bờ nơi lời tràng cứ phật bị phu bờ phật bài miền nơi tràng cứ thẹn phu nằng mỏng ở miền tập yên khốn nhóm phu có miền chán gồm tròn ọt miền thì ta trường chọn chán cứ chán ta trường cho phụ nằng mỏng ọt miền này cho lọt cả đá là bởi miền này cho lọt cả đá tham ăn châu đấy nè và thì ọt đâu phải giống à cọ trời tái tha trời tập đây trời tập tổ thằng ngao vừa bạc rõ anh châu chết đấy anh chán chân lỗ anh trời ca pì ấy vì miền này cả đá nhom phụ này cả đá nó phụ lọp anh đi cùng mình châu là nó cùng châu lọp tại nhom ọt miền khang na và cọt và chi ọt miền đây lọ và cọt và chi nữa ở miền bắc đá đấy nhôm lớn lớn ở miền bắc đá đấy nhôm đang từ chế độ này nè nơi gần đá cứ nẹn nơi cái lai nhà rõ nè mong từ nơi gần đá cứ nơi lai nhà rõ nè nghe về miền bắc châu nhôm ở miền bắc châu đấy cũng như lom cài khuôn mà chỉ miền bắc đây bắc tiếc cứ bắc chia gần đá mình thu pe mình tăng pe tại nẹn này dễ than nẹn nơi gần đà thì nít mình mến nè protein tế ru ca protein chỉ gần đà mà chỉ miền bắc đại việt tiếc cứ tơ tái miền đồng vừa và bật vừa ăn được vọt còn sầm đài chỉ dục bò ô nhôm mà đường chết một chết cào tục một đông giảm pe cào nhôm mà này hết bạc phần này ruộng chết một chết cào vua nhóm một số sẽ cô rế đừng suy na cho nhé cô đừng chả nhóm mưa vẫn đa là nhóm về nhỉ đấy nhóm mưa bao toát đấy bây giờ xuống mà đường suy đường ấy mình nhóm chả lòng po đấy đang nhóm mình nói cọ phơm bữa cọ ba đời nghề mình nói ó phơm bữa ó ba đời nghề ô nhôm chạm pe cào nhôm bán á, bán nắng cho nhôm tam xong cố dục chơi đây, mà gồ chồng về bọn này ngồi đầy bệnh, làm đơn po liên nhôm cướp khnề bán nắng cho, mà sa ca liên đầy côn, làm nuôi nhôm xua mấy nhà tham ăn vô lấy nhôm thả, ai khát thì nhôm xây xua ấy rừng spray rừng cái đây mình, rừng bao toát đây nhôm, nhôm chờ lom po hết á, làm đơn po liên nhôm prostrate cướp khnề bán nắng cho, mà sa ca liên đấy con.